Tervist! Oleme täna rääkimas uutest Huawei telefonimudelitest. Olen kutsunud selleks siia Sandri. Tervist! Tervist! Ja täna siin laua peal näeme kolme uut Huawei mudelit. Need on siis P30 seeria telefonid. Just täpselt. Ja eelmine väga populaarne seeria P20 on siis saanud kerge nii-öelda boosti või arenduse, et on siis tulnud välja uus mudel. Just täpselt niimoodi. Et kui me vaatame siit laua pealt, siis vist kõige uuem oli meil Huawei P30 Lite. Jah, P30 Lite on kõige uuem mudel siis hetke seisuga. Just. Vaatame, et kõik ilusti tagurpidis üles pandud, et vaatame juba, et kaamerad. Ehk et kui me võrdleme eelmise mudeliga, kas siis siin Lite juures on kaameral midagi muutunud? Jah, P30 Lite puhul kaamera on siis 48 megapikseline tegelikult. Seal on kokku kolm kaamerat. Aha. Ehk siis lisaks sellele peamisele sensorile on juurde lisatud sinna ultra-linework objektiiv, ehk et võimaldab siis P30 Lite ka kasutajatel teha linework fotosid, mida varasemalt teha polnud võimalik. Lisaks sellele ka kaameras töötab siis Huawei oma selline tehisintellekti külg, mis tuvastab ära erinevaid seene objekte ja muudab siis pildi kontrastus paremaks ja lisaks ka siis värve veel. Mis teeb ultra-lai objektiiv inimesel lihtsamaks? Teeb siis selle lihtsamaks, et kui kasutaja läheb näiteks linna pildistama suuri hooneid, siis ta ei pea leidma endale hästi palju ruumi selle jaoks, et seda terved hooned pildile jäädvustada, vaid piisab sellest, kui ta linework objektiivi aktiveerib ja siis ta saab kogu hoone pildile. Või siis, kui tehakse suuri gruppifotosid, siis ka terve grupp jääb ilusti pildi peale, et ei jää keegi sealt pildi pealt välja. Just. Okei, lähme teise järgmise mudeli juurde. Tema on nüüd siis meil P30. Just, P30. Just, ja siin ma juba vaatan, et on kaameral just kui paistab midagi juures olevat, on ka funksionaalsuses midagi juures. Funksionaalsuses jah, P30 kasutab nüüd 40 megapikselist kaamerat peasensorina ja sinna juurde samamoodi on lisatud ultra-linework objektiiv ja lisaks sellele ka siis telefoto objektiiv nüüd, mida siis ehk... P30 Lite'il ei ole. Just, ja teleobjektiiviga saame siis objektid, mis on kaugemad, endale lähedale tuua. Just täpselt, et saame siis sisse zoomida ja zoomimise eelis on jällegi see, et toimitab seal siis pildistabilisaator. Ehk et võib teha neid zoomipiltega käest, ei pea kasutama statiivi selle jaoks. No, kui me nüüd vaatame Huawei P30 Pro kaamerat, et mis siin veel juures on? P30 Pro kaameral juures on siis veel telefotoobjektiiv, mis võimaldab siis klientidel kasutada zoomi omadusi. Ehk siis P30 Pro hetkel on valdkonna parim zoomiga telefon. Võimaldate siis kasutada 5-kordset optilist zoomi ja 10-kordset hübriid zoomi. Okei, ehk et kui me nüüd räägime 5-kordsest optilisest zoomist, et kuidas see võib olla nii-öelda maakeeli inimesel öelda, et mis selle eelis on? Maakeelisele eelis siis on see, et saab klient siis zoomida kaugel asuvat objekti, niimoodi, et ta ei pea sellele lähemale minema. Ja lisaks sellele ka telefon siis stabiliseerib selle pildi ära, ehk et võib pildi teha täiesti käest, ei pea kasutama statiivi selle jaoks. Okei, okay. Me tegelikult ennem põgusalt rääkisime, et oli olemas ka nii-öelda kaamera öörežiim. Kas kaamera läheb siis öörežiimis magama või mis on mõista mõeldud? Ei, otsa loomulikult mitte, et öörežiim on ikkagi selle jaoks, et kui klient läheb õhtul või öösel välja ja tal on telefon kaasas, soovib pilti teha, kas ilusaid linnavaateid või maastikupilte, siis öösel, kuna valgust on vähe väljas, just. Siis öörežiim annab meile seda valgust juurde. Ehk okay. Siis klient saab teha ka väga ilusaid öövõtteid. Just, ehk et enam ei pea ootama nii-öelda palju valgust, et vähese valgusega on juba siin ka mõeldud selle peale, et saab paremat pilti. Just, täpselt. Ja pilte saab teha ka käest, öörežiimis ei pea kasutama selle jaoks ka siis statiivi. Ehk siin Huawei on siis arendanud seda öörežiimi sammu võrra edasi veel. Aga kui me nüüd kaamerad oleme ära vaadanud, on ekraanide puhul midagi muutunud? Ekraanide puhul on muutunud siis see, et tavaline P30 siis kasutab ka sel aastal OLED-paneeli, mida eelmisel aastal kasutas ainult P20 Pro. Aha. See on peamine muudatus P30 puhul ja otse loomulikult P30 Pro siis ka kasutab OLED-paneeli. Ehk et P30 Pro jäi siis OLED nii-öelda tööle? Jah, jäi tööle. Et saite kasutajate käest niisuguse hea mõnuse tagasiside ja sellepärast tuli nii-öelda kotsus, ma loodan. Just, et seda siis on laiendatud lihtsalt OLED-paneelide kasutust, ehk et P30-le ka lisatud see juurde. Jah, aga mis see nüüd OLED-paneel siis nii-öelda kliendi jaoks, et kus see kliendi võit on OLED-paneelis? Kliendi võit eelkõige on ikkagi olukordades, kus väljas paistab päike, klient näeb seda ekraanil toimuvat oluliselt selgemalt. Värvid on kirkamad, tekst on ka selgem. Just, ehk et enam ei pea otsima varju, et näha, mis lugeda, mis on ekraani peal. Küll aga nüüd telefonide laadimine. Kuulsin, et siin Prol oli laadimises kerge muudatus.
Prool on jah laadimises muudatus, nimelt Pro siis on võimalik aku täis laadida juhtmega siis poole tunniga 70% ja täitsa tühjast akust. Tühjast akust täpselt. Okei, okay, aga juhtmevaba laadimine on tal ka olemas? Juhtmevaba laadimine samuti on Prool olemas, juhtmevaba kiirlaadimine, ehk siis saab teda juhtmevabalt kiirelt laadida ja poole tunniga siis 30% juhtmevabalt. Mis on tegelikult väga hea tulemus nii-öelda. Just. Kui me nüüd aga räägime telefoniprotsessoritest, on siin midagi muutunud? Protsessorite osas kasutab P30 seeria siis Huawei viimast kiipi, Kirin 980, mis on siis Huawei kõige võimekam kiip ja samas kõige energiasäästlikum. Ehk et nii-öelda akumahtuvus selle võrra kulub aeglasemalt, jah? Sa saan kauem kasutada telefoni. Jah, täpselt. Tänud sulle ja kõik Huawei P30 seeria telefonid on müügil Telia Eesti e-poes. Teiega aga head digitarga vaatajad, kohtume juba nädala pärast.